Halleluiah. I muak Topa Kha Siangtho in mimal kim hong khoih ciat ta hen. Hih laitakah Revival AG pawlpi a mun kong lut ciangin ah biakinn mun dangah a kikawmte sang bel na niam pian danin a kilangin ah, ahi zongin ah no i pawlpi ta ngiat, no a ngiat a leitang mahmah zong ahih pen nakpi takin ah lungdam huai sa ing in. Tua ciangin ah hih laitak munah den hun ciangin biakinn suakta taka kilam thei ding cih khawng siapa vision tungtawnin ah kilang in ahi thei ding hi bek loin ahi ngeingei ding ahih manin ah ong lungdampihna ong pulak masa ing ei. Hin tua ciangin ah thumalep lungdam kohna themkhat kong gen masa ding a, kei tuni-in ah hih laitakah hun ka neih theih nadingin ah hih laitakah siapa in ah hun hong piak manin ah nakpi takin ka lungdam hi. In 18 kumin ah Sia Lal Note tawh khatvei hong pai khin in ah tua hun lai pen hih laitak na na hawh kha lo. Hi in ah mundang hi in ah tua ciang tua hun lai in ah vakpih kawikawi in kikhopna zang lian a pai hi loin tua zawh tutung kimu kik pan dan hong suak ding hi in ah Tulsa bel ah khatvei in ah buaih lakna ah bel mah a hong kihel in ah tua bel ah kiho man lo. Ei hopih phak hi lo ahih ciang a. Cih ciangin ah siapa pen hih laitak USA Zomi AG ah president bang na na hi in ah nakpi takin ah ka lungdampih a, tua tawh kizui in zong tuni in ah tuni a i thugen dingah zong ka lungsim in ah USA gambup a dingah sermon ding danin ah ka kingaihsun hi. Halleluiah. Hi in ah kei hong bek kik leng den in ah i hiah Mungpu tawh tete Lelen te nuta in amau mawtaw tawh hih laitakah kikhop nadingin ah hong paipih in gamlapi ahi a, hong meiset nop deuh in ah amau in ah Khrist sungah pumkhat hi in hong it in ah nungin zong ka paisim hong muak den hi mai. Hi in ah Khrist sungah i it i sanggamte tawh kimuh ciangin ah nakpi takin nuam in ah i kha lah lungdam in ah i taksa zongah metna lungdamna tampi tak kimu hi. Amen. Tua ciangin ah hih laitakah siakappi khenkhat in ah siakappi ci mai thei mate. Kei a dingin ah tawmcik khat kong gen nuam hi amau tawh ka history khat. 1994 kum cil in ah Kawlgam panin ah Khazih a dingin ah galtai in ah gupna thu, lungdamna thu laibu a bawl manin ah galkapte in mat sawm in ah wanted a hong tai ahi ve. Refugee pen ei mi sungah a masa pawl hi in ah ngaihsun ing. Amah le Sia Chiau hi in ah amah hong tung masa zaw in ah hong galtai in ah kei tua laitakin ah El Shaddai pawlpi ah puzar a, pawlpi ah bazar ah tua khangno makai ka hih lai hi in ah amah hong tai tak ciangin ah ko zong ka na kimu kha uh a, kikhawl in ah tua ciangin amah Delhi ah hong zinsan in ah Delhi ah Lai Siangtho sang khawng va kai in ah tua khit kum nih 96 tak ciangin ah hong ciah kik ciangin ko zong siapa a nong paito ci in ah kei inn samna inn khat ah na na om khawm in ah kha thu sungah nuamsa in ah tua ciangin ah lungdamna gupna thu aman camping nei in ah October kha in ah tua tungtawn in ah gupna ngah mi honkhat kibehlap in ah ko zong amah om lai-a thungetna ka ap ap uh hi. Aizawl ah Pentecostal pawlpi thungetna a ki-ap ap pen ama tungtawn in ah pawlpi thak kiding in ah Zomi AG. Halleluiah. In tua ah pawlpi 14 pana kikaikhawm hi zen kei uh. In pawlpi 14 pana kikaikhawm in ah siapa pen, siakap pen amah ngalhat mahmah in ah mi pen si zong hat mahmah in ah Kawlte dongah inn kawmah a ken a guamah vak thei in ah inn sawm le biakna zong nam tuamtuam kigawm khawm in ah Laipian dongah kigawm, Buddhist dongah kigawm. Tua zah dongin ah pawlpi siapa in hong makaih pawlpi hong dinpih in ah Zomi AG a kiding in ah kum khat khit ciangin ah Jehovah Shalom Assemblies of God ci in ah kilaihto in ah tua ciangin ah tua Sia Lal No, tu in ah ka siapau Sia Lal No pawlpi a ci Aizawl lam paiten thei ding hiang mate. Tua tuni in amah tawh kimu kik thei ka hih manin ah ka lungdam mahmah in ah, amah tawh ka kikholh lai in ah ka kimuh cil in ah pen galkap nautang ka hi ve. In amah zong galtai khat hi, a sia hangsan mahmah khat hi. Tuni in ah USA gamah amah pen Pasian thupha hong piaksak in ah, ka pai masak, a masa pen ahi zong ka pai kik ahi zongin ah, huhna tampi tak kei zong hong pia in ah, huhna ci kei ni in ah, love gift. Aizawl a ka om lai in zong love gift hong khak vangvang in ah, pian kei pen Pasian in ah love gift a pia zo ding in ah Topan thupha hong pia ngiat ci in ah, tu in ah mawtaw tawh tai zeze in, tua hun lai-ah mawtaw zong hawl thei khol lo lai ding hi in ah, Pasian hong laptohsak mahmah in, Pasian laptoh mipa ahih manin ah ka siapa pen tuni in ah a pulak nuam ngiat hi ing ei. Kei zong hong thungetsakna mah bangin ah tua hun lai in ah galkap nautang ka hi a, tun pen bawk thum bang hi ta hi. Amen. Tua hun lai in ah mi inn nuai luah in ah inn kawm khat ah ka ompih a, tun hong zin kik leh pen inn hoih mahmah sungah hong tung thei ta ding hi. Halleluiah. Topa a um mite pen i omna ciat ah Topan kha lam bek hi lo in ah taksa lam zong hong lamto a. Halleluiah. I dinmunte zong kilamdang in ah kum sawmbi tampi tak pai nai kei phial mah leh zong i nuntaknate tampi takin kilamdang a, ahi zongin ah, den in ah siapa tawh ka kigen a, ka mel uh pen kilamdang nai lo hi tuak hi. Amen. Tua hun lai kum 40 hun lai-a Israel mite in khedap zong sia lo, a puansilhte hong sia lo a cih bangin ah, tuni in ah mel kilamdang nai lo in ah Topan kum tampi tak pai ta leh cidam in kimu kiksak in Topan minthanna tang ta hen. Ka lungdam mahmah in ah tuni in ah hih laitakah tuni zong kei le kei lo buangin ah, a min in ah kumpi nasem khat ka hih manin ah gospel khawng a na pai kei hi khol tuan lo ka hi ve. Hi in ah, Aizawl ah om in ah, ka nasepna hong tawm khat hong gen kik leng. Police lamah Armed Branch Sub Inspector hi in ah, tua ciangin ah Chief Minister, Pilot Commander, Pilot Commander ka cih uh pen advance party mai, a road clear pen ko na hi in ah, VIP Chief Minister pen hih lamah Governor rengdan, Governor tawh kibang ding ahi ve, politic pana elected hi in ah, amah a chief hi in ah Mizo gam a ding in ah. Tu in ah term li bang ka om khitna hi ta in ah, term li ka om khitna zong tua a nunung pen thum vei a kilaihna sungah Pasian in hong it ahih manin tuni ciang pute maipha maw in ah ka na om thei lai hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah ka om sung mah in ah bu bawk nih panin ah bawk thum ah ka zakhang a, zakhan ciang a piang ngeingei ding hi in ah, ahi zongin ah Topa hoihna le a lamdangpi khat tawh na tang thei lai hi. Tua ciangin ah a masa sangin ah tu hun ciangin ah zong lawmte pau le thu nei deuhdeuh, ahi hangin ah lawm le gual hau deuhdeuh in ah mite maipha maw in ah Topa in hong bawl ahih manin ah Topa min ka phat a, ka teci panna zong hong pulak kawm ka hi hi. Hi in ah ka zi le ka ta, zi le ka tate nih thum, pasal nih le numei khat hi in ah Aizawl ah college le master sin laite uh hi a, Aizawl Thuampi veng ah tu in ah kei own house nei in ah, tua banga om ka hi a. Pasian thupha hong pia in ah USA pen a thum vei kong tunna hi ta hi. Hi in ah hih laitak kong tun ciangin ah gospel in ah kong pai a, tutung in ah a masa nung, 2022 kum in ah FEBC ah certificate kong la a, tu in ah diploma hong la in ah tua bang dan ah hong pai ka hi a. Kong paina hangte pen thulian tham mahmah vive ahi hi. Halleluiah. Kei a dingin ah hun nuam tak le hun thupi tak kong zang thei a. Tua bek tham lo in ah lawm le gual Khazih hang a, lawm le gual meltheihte tawh kimuh khop ciang nuam ngaungau vaw. Halleluiah. Topan tuni in ah hih laitak ah hong kimu kiksak thei, hun hoih hong pia kik i Topa tungah lungdam ka ko a, tua kawmin ah siapa ahi zongin pawlpi siate, makaite, Topan a tangzai semsem ding le na dinmunte uh ahi zongin Topan a pawlpi a laptoh kawmin ah ei i dinmun zong hong lamto hi cih zong tuni in ah hong pulak nuam ka hi. Topan minthanna tang ta hen. Tua bek tham lo in ah hiah Pa Kapte mah mate innkuan uh Kawlgam mah kumpite tawh a kimel theih pha ngei ahih teh bangbang ahi zongin ah, a koi lampang koi lampang ahi zongin ah mi minthang khat le mi tallang mahmah khat hi ding ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam ei. Topan tuni-in kei a dingin ah hun thupi tak hong pia ahih manin ah ka lungdam. Hi in ah hih hun zawh ciangin ah full ah hun kizang lai ding hi in ah, Bowling Green AG mah ahi maw, sorry, sorry. Hong maisak un la. Sia Gen Pute pawlpi ah, Sia Gappite pawlpi ah, den ciangin ah a nauh sung nai thum peuhmah lap ngai ding ahih manin ah kitheisiam ni. Awle, Topa kammal mun khat sim ni. Johan a lian 12. Johan a lian 12 a neu 23 panin ah. Tua ciangin Jesu in, Mihing Tapa in minthanna lianpi a ngah ding hun hong tung ta hi. 24-na, a man takpi ci lehang, mangbuhum tang khat leilakah kituhin si masa kei leh tang khat bek mah hi ngitnget hi. Ahi zongin si masa leh tang tampi tak hong nei thei hi. Tua ahih manin hih leitung nuntakna a itte in a nuntakna taktak tanlawh dinga, hih leitung nuntakna a it lote in nuntakna taktak nei tawntung ding hi. Ka nasemte keima omna ah a om theihna dingin ka na a sem nuam peuhmah in kei hong zui ding uh a, ka Pa in ka na a sem mite a pahtawi ding hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciatin Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna i assignment thu ngen nawn kei ni in ah. Tuni in ah hih thu pen a zaknop pen ding zong hi khol lo ding hi in ah, hih laitak kong tun ciangin ah, hih laitak pawlpi a ding lian cih zong hi lo in ah, ka lungsim ah hong suak hih thu koi munah gen ding ka hiam ci in ah, ki-prepare-na lian lua om loh hangin ah, hih USA ka tam sungin ah genkhiat ding a ka lungsim ah a om limlim thu khat ahih manin ah kong pulak ding hi. Topa Jesu pen Greek mite in ah mu dingin ah, mu nuam in ah hong pai tak ciangin, Philip kiangah hong gen tak ciangin ah, amaute in zong Topa Jesu kiangah, Topa aw, Sia aw, Greek mite in nang hong mu nuam uh hi, a cih tak ciangin ah, Topa Jesu in a sanna hi mawk ahi ve. Mangbuhum khat pen lei-ah kia in a muat kei leh amah in om den ding hi. Ahi zongin ah lei-ah kia in a muat a ahih leh hong po kik ding a, hong gah ding a, kum khat in ah a gui, gui khat ah tang bangzah om a, a gui kung khat ah, kung khat ah gui bangzah om a, tua pen hong pung zel ding a, a kum kik ta kitu hi leh zong tua bangin hong pung zel ding a, tampi hong pha ding hi. Tua ahih manin ah Khristian nuntakna i cih pen hih sihkhopna nuntakna i tel kei leh gah suah nadingin ah haksa hi. Ka nuntaknate sungah ka ngaihsut leh keimah i lawhcinna a lian penpen in bang hiam cih leh hih sihkhawm nuntakna i telna hangin ah kei in metna tampi tak ka mu hi. Khat veivei ciangin ah i nasep, ka nasepna ahi zongin ah mite dona le mite i gal zong nei thei hi. Hun khat lai-in ah Congress hun lai-in ah ka pute in contract lian khat hong pia in ah ko i veng sung nasep hi in ah kei tawh kituak lopi a hamphatna lianpi tak sang kha mawk ka hih ciangin tua pen hong kihaza lua in ah bang hangin ah ahi ah kumpi nasem khat in tua bang hi thei hiam ci-in ah ahi ah kei hi, kei ka lawmnu min tawh hi in ah ahi thei khat ahi ve. Ahi ah kei bek mah hong kithei ahih ciangin news ah hong kisuah ziahziah hi mai. Ahi ah ken tua khempeuh pen kei le kei ki-block in ah thei lo. A thei lo bang a om in kam khat bek a sang lo. Ahi ah tua pen bang a kigualzo hiam cih leh tua hun laitakah hong lang neih mahmah khuasung makaite pen tua zawh kum khat khit teh amau tawh hoih mahmah lel hi. Ei lam panin ah dokikna le sankikna om lo a, maitai takah i zawh nak a leh kilemkikna om hi. Tuni-in ah hih Khristian mite a dingin ah hih a kizo nuntakna i neih kei leh a gahkhia ding om lo ding. Tu laitakin ah ka nuntakna ah Pasian in hih gualzawhna ka neih a kipanin ah bang hangin ah min zong question tampi tak om thei hi. Tu laitakin ah CM a ka om theihna, ka om theih zelna zong pen a mantin gen ni ci leng party khat le khat pen khat hong cinteh a thak a laih ding, a gat ding khempeuhte zong ready sa om hi mawk ahi ve. Kumpi thakhat hong kah takteh hong kah ding pen a security dong a kilaih vek e. Tua bek tham lo in ah pu hong kilaih ta. Ei pen a pu masate tawh ki-om ahih cianga a masate tawh kizian nih mahmah mi in hong ngaihsun ta limlim. A hang pen campaign na khempeuh a kizui ahih cianga ei ni kamah i va gen khel loh hanga amau amau pawl ding hong ngaihsun ta. Tua ahih cianga lehlam pawlte in ah amau a kikap giapgiap citeh kammal tawh maw, a thu tawh a kikap giapgiapte uh ahih mana ei zong hong kihua, hong kihua ding mah. Ahi zongin i gualzawhna pen bang hiam cih leh paulohna hi lel ahi ve. Halleluiah. Paulohna bek hi lo in ah tua hun ciangin ah lungsim in pen, i lungsim in pen gal nei lo dinga, mite hua lo dinga i nuntakna pen ci le sa a sih kul hi vaw. Hih nuntakna pen i neihte maw, kuamah in sawt hong hua thei lo. Tua ka omna munah ka om cil lai-in ah bang thu om hiam cih leh, amah police department bek om lo in ah hih department thum bang kigawm kei uh a, driver motor hawlte pen amau a tuam a tattat kha department, SAD i department nuai pan a hong kisawl hi in ah, a ko team khat a om in ah, a team tuam khat bek hi in ah, team khat a om veve. Ka zuite kizui ngeingai, driver te mah ka mawtaw tuanna uh ahih cianga. Hi in ah amaute lakah hong el om e. Ai ah tuate pen ken ah ka zak hangah a za lo dan a kingaihsun e. Thusia tawh thuk ngei lo. Ka lungsim in ah huat sawm lo ngiat. Hih lamah huatna hong omte maw, Jesu min tawh kisiansuah. Halleluiah. Halleluiah. Mawhna i cih pen bang hiam cih leh i genkhiatte nauh ciah lua, i genkhiatte nauh ciah lua. Hih khuakah huatna hong om takteh, aw kei upna sungah om kei ing ci-a i kisiansuah kul hi. Halleluiah. Tua ahih manin ei lam panin ah midang tawh kilem theihna a om takteh mi in thei mawk hi. Amen. Thu um mite maw, i nuntakna panin ah a gah a om theih nadingin ah a sikhawm nuntakna ei sungah om kei leh i nuntakna pen palh thei lo hi. Tuni-in ah ka vei mahmah bang hiam cih leh tulai leitungah pilna siamna hong khang hi. Min le za zong hong khang hi. A diakdiakin ah tulai mite pen naupang khat bek zong pen pilna thu sungah en thuhilh theih ding haksa ta hi. Ei sanga sang zaw vive hi ta hi. Itna lo tawh, kiniamkhiatna lo tawh amaute makaih ding haksa ding hi cih pen hong muhpih mahmah ka hi. Tua ahih manin i nuntakna pen a kiniamkhiatna, sikhawm nuntakna lo tawh piang lo hi vaw. En pen tuni-in ah i theihna, kei bang Pasian hehpihna tawh ka nuntaknate sungah pawlpi ah zong, siapan zong thei ding, ya, senior mahmah ta veve kei, kei ah, neu tunga 85 kum a piangthak hi-in ah, tua tawh a kizang to hi-in ah, tangval lai zong upa senior mahmah khin hi-in ah, tua bang kikhangkhia to hi-in ah, khat veivei ciang i theihna zong tam kisa, ai ah, thei kisa. Tete Pasian in hong zatna le i ci le sa khong kingaihsun. Ahi hang maw, mihingte i nuntaknate sungah i gal lian penpen in ei le ei i kitheihna hi se hi ve. Cing ci-a i kitheihna khawng, siam ci-a i kitheihna khawng pen a taktakin gen ni ci leng, i genkhiat loh zong mi in hong muangmawh khin hi mawk ahi ve. Kei a tua ci hing ci-a i kigenkhiat loh zong mi in hong muangmawh khin ta hi ve. I omdan, i hekdan bek zong panah hong kimuangmawh khin. Tua ahih manin mite in hong nek theih nadingin sihkhawm nuntakna tawh i ci le sa a sih kei leh mi in hong nek, ei panin ah nek ding nei lo. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah i pawlpite hong lian deuhdeuh in, a diakdiak in ah i pawlpi sungah ngaihsun ka hi ve. Ei mi sung bang deuhdeuh ah ka ngaihsut bang hiam cih leh, mi kitam semsem in, mival zong kitam, mipil zong, misiam zong kitam mahmah hi. Tuate sungah itna tawh sihkhawm nuntakna thei a, midangte kilaptohna lungsim i neih hun ta hi. A tua bang a om kei leh maw, ei mimal a kitai in ah i pawlpi neu semsem, tam semsem ding. Ahi a tua a hoihna ciang khat zong om. Ahi zongin ah hoih khin lo. Pasian in ah pen hong koihna le hong sepnopsak hong nei, tuate pen leitung ahih manin ah Pasian thu a tangzai theih nadingin ah, a diakdiak in ah ei pawlpi sung bangah Khazih gam zai nadingin ah pawlpi tampi tak kiphuh belh ding, India gam bangah a vision khat ahi hi. 2030 ma in ah pawlpi tua zah din ding cih pen vision khat ahih mana, pawlpi ding dinga, a that dinga omsa mah pana a kikhen a, a pian kul. Tua ahih manin ah tuate sungah a kisam mite i zawh theih nadingin a kiselsim nuntakna, a sung lamah sihkhawm nuntakna i neih hun hi vaw. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah Jesu in tua na tel lo mahmah ahih manin amah mu dingte a dawntuahna, a sankikna hi mawk ahi. Jesu in amah mu dingte kiangah a sankikna, buhtang lei-a kiat a, amah om den leh tang khat in om den ding a, lei-ah kiat a muat phot kei leh, ahi zong tua muat a lei-ah a muat leh kimu nawn lo ding. Tua pen kimu nawn lo ding. Kiphum mang ding cihna hi. Ahi zong tua buhtang pen lei-ah paih loin man sungah a hoih mahmah in koih leng, a hoihna, a mawina, a gui bangin koih leng, kum 10 bang na koih zonga man sungah na koih leh sia khol lo mai thei ding, a hawng na kheh kei nak. Ahi hang lei-ah na phum kei leh pung ngei lo ding hi. I nuntaknate sungah tua bangmah in khat veivei ciangin i hoihna, i phatna, i theihnate i tel a, tuate pen mite tung panin ah hong kigen leh hong kipahtawi leh cih lametna kinei ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh i si le sa mihing ahi ve. Rom ah a lian 8 sungah i muh mah bangin i nuntakna mi nih om a, kha le taksa kido tawntung hi a cih tua ahi ve. Mate, a koi zaw si ding hiam cih leh i ci le sa deihna a khanteh i kha nuntakna kiam. Tua ahih manin ah ka nuntaknate sungah ci le sa tawh kei a nungta kei hi leng hih mun zong kong tun theih nading om lo ding ahi ve. Hi-in ah ka nuntaknate ah teci pan ding tampi tak nei. Topa khut mah tampi tak thei hi. Tuate sungah bang kisam hiam cih leh, aw Topa, nang lo in ah hi keng ei, kei bangmah hi keng ei, kei a zat tak lo bangmah hi keng ei, nangmah lo tawh bangmah hi keng ei cihna nuntakna i neih theih nadingin i ci le sa nuntakna i sihsak tawntung kul na hi mawk hi. Ute naute, tua pen khatvei bek zong hi lopi maw, nisim hi mawk hi. Nisim in i do ding, i do ding bang, i do ding bang, mite hi lo, hiah a pualam pana hong kifaih hi lo, i lungsim mah i do ding na om den mawk hi. Kiphatsakna ahi zongin, kiletsakna ahi zongin, mite in ah i hihna, i thumanna ngiat mah, mite i hong theihpih lohnate mah ahi zongin, tuate mah i sihsak kei le maw, a kidim nuntakna kinei zo lo hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni in ah khat veivei ciangin ah Pasian gam zai nadingin i nuntaknate sungah Pasian in ah a deih pen gah nei dingin ah hong deih hi. I Topa Jesu zong a gilkial in ah khualzinna ah bang hong mu hiam cih leh, a gilkial ahih manin ah theikung khat hong mu in ah, a teh dum dildial in ah, gah melkhia mahmah ahi ve. Gah melkhia mahmah, amah a theikung gei-ah hong pai, hong pai tak ciangin a gah a et leh khat beek om lo. Tua ahih ciangin ah Jesu in ah tua theikung pen hamsiat hi. Amah a lawmte tawh pai a ciah kik ciang tua thei na keu hi ci. Jesu in bang deih hiam cih leh a gah deih. A gah i cih bang hiam cih leh Kha Siangtho gah in ah nuntakna hoih hi mai, Khristian nuntakna a picing. Kha Siangtho gah nei ciat leng pawlpi zong buai lo ding ve. Hi lo hiam mate? Pawlpi zong buai lo ding hiam? Tuni-in ah ute naute ngaihsun ni. Khristian i hihna sawt ta hi, i picin hun ta hi. Khat veivei ciangin ah hih tawmkhat pawlpi a member tawm piante bang, kei bang ka hanthawn nop ah, kei bang thu ka gen ciangin ah a mi tam le a tawm ah ka lungsim buai tuan khol lo hi. A hangin ah i tawm mahmah hang, a tawm i bat hang, leitung mit tawh hak lo ding e maw? Amen. Pasian in ei bang hih dinga hong koih. Pasian deih bang sem i hiam, sem kei hiam, a thupi pen hi zaw mah hi. A hangin ah ci le sa mit tawh na i et teh kikhial tawntung e. Sia lian zaw deuh, thupi zaw deuh te khawng ki-eng e. A pawlpi khawng lian ding, a building khawng lian dingin ah. Tua cianga ko lam bang pen upa khawng pen kithupisak mahmah in ah, Presbyterian khawngah maw, pawlpi in a gen ni ci le, upate pen thu a gen zong ciang, cia, thugen khawng pen ciamnuih khawng hel ngei khol lo. Mi pen zahtak ding, min zong kizahtak mai ve. Mawhna a bawl theih lo ding dah kingaihsun liang. Tanu nungak tangval khat nih amah pen upate tanu hi ven cih khawng maw? Kithupisak. Tua khawng pen leitung ahih manin ah tua khawng kilunggulhin i u le nau ahi zongin, i nasepna ahi zongin muh theih tawh mihingte i lungsim in muh theih tawh kikalsuan hi. Ahi zongin ah hih Khazih nuntakna sungah i et dingin ah bang hiam cih leh muh theih lam hi loin muh theih loh lamah i lungsim i kha mit i hon ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Tua hi ve aw, a kiselsim nuntakna. Mite na hoihna, na phatna hong mu khol lo mai thei ding hi. Ahi zongin nangmah ah a muh theih loh uh a kiphum nuntakna na lungsim tawng tuni-in ah thupi hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Ute naute, sihkhawm nuntakna a nei mite kuamah in hehsak zo lo hi. Bang hang? Misi hi mawk hi ve. Amen. Ahi zongin ah tua nuntakna pen Paul in ah Rom ah a laikhakna sungah gen mah bangin tua nuntakna pen a sicip suak hi lo. Sisak zel ding, sisak zel ding na hi maw? Si cih tak cianga a thokik lo lo, omkhawm, kha pumpi le taksa pumpi omkhawm. Bang hang? Ci le sa a piang, ci le sa tawh om i dam sung teng mawhna in hong bei ding, mawhna in na lungsim sungah hong sem tawntung ding, i khuakte tuate tawh kidem tawntung ding. Kei zong ka ngaihsutna khat veivei ciang hih lam hauhna letna ahi zongin a tuamtuam kimu kingaihsun e. Ahi hang tua pen hong lut ciangin ah i kisiansuah zel kul. Ei le ei i kimuh zel kul. Tua lo in ah tuni in ah Pasian nungzui hi napi hangin, tapidaw hi napi hangin ama lampi kitawn lo thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, kei hong umte in ka nung hong zui ta hen ci. Halleluiah. Topa Jesu nungzui dingin ah Jesu in ah hong deihte i hi hi. Ama a sun dingte hi hang. Halleluiah. Jesu nung i zuihna tungtawnin ah Jesu tawh kibang deuhdeuh ding hi ve. Tu laitak tapidaw nuntakna bang buaihuai pen hiam cih leh pianthakna tawh a lungkim kitam mahmah hi. I pianthak khit ciang kisipah lo hi, mate. Amah Jesu nungzui-ah i kalsuan kul hi. Tua dingin ah tuni-in ah i nuntaknate sungah i pianthak khit ciangin Jesu mi le sa i hih ciangin ama mi le sa hihna tawh i kalsuan kul hi. Ko bang police ka lut cil in ah ka sam uh sau mahmah hi. 1988 hun pawl in tua lai bel long pen a bel, hih laitak kingat. Tua ciangah sam pen hih tantan a kihawi in ah. Tua in ah police a va lut tak ciangin ah hih a kikat phei lian, nuai lam a tung lam met. Ko zong lukhu kikeng lo ahih cianga puan khuh mai ta. Kizak ta mahmah. Tua cianga kawngga kong pia, khedap hong pia, puan hong pia, puan tawh hong kisilhsak. Tua cianga ut hun ah ihmut a, ut hun ah thawh kinga lo. Zingsang vang ma in ah phit hong mut. Tua cianga kitai. Zingsang khuavak ma kitho. Tua cianga an nek hun na khempeuh sikan tawh kinung ta. Thaining lai bang pen mi bang lo dingah hong kitentansak hi. Mi bang lo i cih ciang bang hiam cih leh, command dan, pute cih dandan, a man kei phial zongah aw cih ngai ve. Tua pen thumanna kisinsak ahi ve. Khatna. Tua bangmah in ah i tentan i zawh takteh zattak a kiom ta hi ve. Amen. Halleluiah. A tua lam kithei lo in ah pawlkhatte in ah i pianthak khit ciangah ticket lei dan a lei in ah tua tawh kilungkim in a nuntakpih lo mite pen a kha nuntakna ngaihsut huai mahmah ding ahi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah Khazih tawh, Khazih gumpa le honpa i san khit ciang, ama mi i suah khit ciang, a nungzuite suakta hi. Halleluiah. Jesu nungzui dingin i ci le sa deihnapi tawh kita lo a, i ci le sa deihnate suahkhia in, tuate sisakin i kha pumpi nungta a, Jesu nungzui in Topan hong deih hi. Topan minthanna tang ta hi. Tua bang nuntakna i neih takteh ei pen mi nek thei in kiom a, i Khristian mite, i lawmte in hong ngai ngaungau uh hi. Pasian hong hehpihna tawh ka kiphatna hi lo hi. Ka nasepna ka lawmte in hong ngai ngiat hi. Halleluiah. A lem ciangciang in ah leitung thu zong genpih thei veve. Pasian thu zong gen veve. I nuntakna nopsakna a hoih lo om lo ahih manin Pasian in hong ompih ciang lawm le gualten zong seppih nuam hong sa hi. Halleluiah. Tuni in ah a diakdiak in ah i makai siate lam pan ahi zongin Topa deihna ahih leh ei zong i tuisuah ngam, i kiniamkhiat ngam, i dinmun zong i kian ngam hun zong om ding hi. I ci le sapi tawh i pai ah leh tua bang dinmun a om kei leh Pasian minthang taktak zo lo hi. Ahi zongin ah Khrist angah a tan mite pen Pasian in loh kik veve hi. Halleluiah. Tuni in ah Pasian zia pen Pasian maipha muh theih nadingin Pasian zia i tel kei leh kituak zo ngei lo hi. Mite kum tampi tak Jesu nungzui kisa, tapidaw kisa, biakna mi hi kisa. Ahi zongin ah tuak thei lo om ahi. Tuate bang hiam cih leh Jesu nungzui mah kingaihsun hi napi in tuak thei lo mawk uh ahi ve. Gentehna khat hong gen ning. Johan a lian 3 sungah bang mu hiam cih leh Nikodem in ah Jesu va mu ahi ve. Nikodem pen amah biakna mi makaipi, Judah, tua hun lai-a Judahte pen nam lianpi khin a, tua biakna zong a thupisak, tua nam lianpi hi khin te biakna makai khat in Jesu mu nuam cih pen bang hiam cih leh amah in ah pen biakna mi hi in ahi zong kha mi hihna nei nai lo hi. Sawltak Paul uh zong pen Stephen den lup a om laitakin ah amah pen biakna mi hi a, dan thei mi hi in, dan thei mi ahihna tawh kizui in Stephen den lup a om laitakin a theihpihte lakah kihel hi kici hi. Khristian mite a dingin ah a nawngkai mahmah khat in om hi. Ute naute, tuni in ah ngaihsun ni. Biakna a kizang mi tampi tak pen Khazih gam a dinga, kha nasepna dinga a noksak kiom kha ding hi cih pen i tel kul hi. Bang hang? Bang hang? Tuate biakna mi hihna zawnah i ci le sa na tam pai thei. Tua ah pen Pasian minthan nading, Kha Siangtho nasep ding a kidal tampi tak om hi. Tua bang nuntakna pen tulai hun a ding tam mahmah hi. Tunah Khristian masa hih America khawng ahi zongin, Wales gam khawng, England gam khawng, amau leitung bup ah missionary a khahkhite uh hi. Ahi zong tulai hun a dingin amau zong kha lamah niam mahmah. A mi khempeuh cihna hi tuan kei. A leitung level tawh tuanna in mate. Solomon hun lai dan mah inah bangci a kumpi lam pan zong tunah nu le nu, pa le pa kiten theihna cih khawng zong Lai Siangtho zah in gen ni ci lang kituak lo ahi mate. Tua zah tangzaihna hih gam sungah hong tun theihna pen bang hiam cih leh khuak kitamzat lo ta. Tua ahih maninah i biakna mi hihna lel tawh pen Pasian gam tun theihna lampi hi nai lo hi. Tua ahih manin hih gamgi ah a tang mi tampi tak ki-om a, biakna mi hihna bek tawh pen Nikodem in zong Jesu muh kul a kisakna pen bang hiam cih leh, amah milian khat in amah letamat tapa khat hong muhna pen Jesu nuntakna ah vantung thu, kha thu om hi cih hong tel a, hong mu takpi mah hi. Topa in minthanna tang ta hen. Sawltak Paul zong pen Damaska khua gei-ah Kha Siangtho in hong kapuk tak ciangin a nuntakna hong kikhel a, a biakna mi hihna le ama siamna khempeuh suang loin Kha Siangtho makaihna tawh hong pai takteh thu um mi masate lakah tuni ciang dongin a tangthu i tamsim pen le a tamsep penpente lakah khat ahi hi. Topa in minthanna tang ta hen. Ute naute, tua ahih manin tuni-in i pianthakna bek tawh lungkim kei ni. Biakna mi hihna ciangah pen lauhuai mahmah hi hang. Mite adingin gal kisuak thei hi. Khrist adingin gal kisuak thei hi. Khazih gam zaih nadingin a noksak a dongkholh kisuak thei hi cih i tel mahmah ding kisam hi. Ute naute, tu hun nunung hi. Pasian na i sepna, Pasian adinga i sepkhopnate ah a dongkholh i kha hiam? Tuni-in na ci le sa deihna, na ci le sa ngaihsutna khempeuh a sih phot kei leh Jesu na mu kei ding hi. Jesu deihdanah i nuntak theih nadingin i ci le sa deihnate nisimin i sihsak a, ahih leh ei sung panin ah a gah hong omkhia ding a, tampi takin hong pokhia ding a, hong gahkhia ding a, mite adingin nuntakna thak hong piangkhia ding hi. Topa in i genna khempeuh i tancianin thupha hong piaksak ta hen. Worship leader te hong pai hen la. Worship nei nei na tua tawh i hun nunung lam thunget khopna tawh. Worship hong makaih un la. Topa mai-ah thunget khopna nei.